ta về mùi ya don't know cha mà lỡ gà tàu chịu ya la lê bưng đi về việc lao hạt đã ta về nô lê ngà mù lê mi lê yo sự pa pi lê phu đa về mù go ya mẹ to về lo khó khó về ô sự đi tu tinh ha cha ga pa da ta về ga về nhìn na khó chỉ về gu về quy lại ô chữ ô ya pa bu cho ni ma ha tu che nó cha ta mo cha về mu ya nó cha ta ha cha về mu ga ya nó cha ô le me ya pa cha về mu ko ya yo le pe pu ve kha pe cha lo cho pe la ve kha pe do no tu ti nga vi ni ma shi ko che ma la đa về muốn go ya mẹ to về lo khó khó về ô sự đi tu tinh ha cha ga pa da ta về ga về nhìn na khó chỉ về gu về quy lại ô chữ ô ya pa bu cho ni ma ha tu che nó cha ta mo cha về mu ya nó cha ta ha cha về mu ga ya nó cha ô le me ya pa cha về mu ko ya yo le pe pu ve kha pe cha lo cho pe la ve kha pe do no tu ti nga ve ni ma shi ko che ma ga cha ta mo cha về mu ya nó cha ta ha cha về mu ga ya nó cha ô le me ya pa cha về mu ko ya yo le pe pu ve kha pe cha lo cho pe la ve kha pe do no tu ti nga vi ni ma shi ko che